Suliffasittunik takorluugaqartuaannarnikuuvunga. Takorluukkalli angussagaanni sukataartoqartariaqarpoq. Ukiut qulikkaat marlungajaat unammisartuunikuuvunga Kalaallit Nunaat sinnerlugu. Nunarput sinnerlugu unammigaangama tulluusimaarnerujussuaq qamani pigisarpara. Unammiffinni annerpaani tulluusimaaqalunga nunaga Kalaallit Nunaat mittarsaattarpara. Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga, nunarsuarmi sumiluunniit unammigiartillunga nunarput nassartarpara. Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammisarpunga. Sisoraatinik unammitillunga nunara tulluusimaaqalunga nittarsaattuarpara. Assut iluaniinngilanga, sinaakkutit piiartarpakka. Umiarsuup aalajangersimavunga. Assammik arsartartuuvunga, mekaanikeriuvunga, kalaaliuvunga, uangaavunga. Takorluukkat suugaluarpalluunniit imminut ullorivillugit. Tunniutiinnanngisaannaruk. Tulluusimaarlutillu nunat nittarsaartarput. Aqqutissat naniuk, uummateqarfiit maliuk, nunat tulluusimaarutigalugu nassartaruk. Assammik arsarluni nunat assigiinngitsut unammisaqattaarnerat EBU Salva International Handball Tournament malinnaaffigeqqissallugu maanna piareerpugut. Unnuk manna malinnaaffigisassavut kalaallit inuiattut Eqinarsuupput, appinneqartoq maanna piareerput. Inuiattut Eqinarsuupput atorneqarmat Belgiamiut, inuiattut Eqinarsuutaat maanna appinneqalerpoq. Inuiattut Eqinarsuutit atorneqareermata imminnut ilassaqatigeereeriarpata taava tassa una unammineq aallartissinnaanngussaaq. Angutit inersimasut saniatigut angutit inuusuttut inerisakkanik taaneqartut nunarput sinnerlugu aamma unammiartoqataapput, maanna ulluni makkunani Parisimi unammisaqattaartoqarneranut atatillugu. Ullumi kalaallit inuusuttut Congo unammivaat, tassani Congo 34-raarpoq, kalaallit 25-raartut. Uani unammisaqattaarnermi inersimasut unammineranni iligiit arfinillit peqataapput. Taakkunani puljeni normu etsinngortut arfininngorpat ajugaanniutivinnermi unammisussaapput. Uanilu kalaallit ajugaanissaat pingaaruteqarluinnarpoq, uani unamminermi ajugaagunik taava tassa bronzennanniuttussanngorneq angusinnaagamikku, tamannali aatsaat paasinarsilluarumaarpoq. Aquut tallimanngornermi unamminerit naammassippata Aqagu tallimanngornermi unamminerit ingerlanerani kalaallit unammissanngillat. Taamaattorli pissangallutik malinnaaginnartariaqarumaarlutik. Kikkut arfininngorpat unammisussanngorumaarnerlugit. Kalaallit unammisussaat målimiittoq Josef Chemnitz Frederiksen, målimiittooqatigissavaa Adrian Sandgreen, avataani arsartut Pele Lynge, Noah John Davidsen, Paul Bornhus, Lars Ole Lyberth, Minik Dahl Høegh, Inuiu Gustaman Søholm, Kim Nielsen, Marco Geisler, Sten Kleist Møller, Silas Sikemsen, Malik Andersen, Milan Olsen, Kuta K. Olsen, Kusigaq Isaksen. Sungiusaasuuvoq Johannes Groth, sungiusaasooqatigalugu Inti Olsen. Tagiartuisartuulluni Berit Duus, målimiittuusumut sungiusaasoq Bent Møller. Belgiamiut arsartui Pierre de Ruiter, taanna målimiittuusarpoq, avataani arsartut Kobe Sirac, Nick Brown, Arthur van Hove, Julian Cadell, Sebastian Danesi, Louis Martial, Yannick Glorieux, Dre Riske, Joris Giel, Sverre Stolman, Andre Dubut, Maurice Biel, Mathias Schellingen, Kai Griecher, Roman Buttigieg. Sungiusaasorivaat Nick Mason. Belgia sungaartunik kiateqarpoq, kalaallit aappaluttunik kiateqartut, tassalu unammineq aallartippoq. Kalaallit isersimaqqaartut tassaapput arsamik tigusisoq aatsitaarluinnaq Lars Ole Lyberth. Taava nummer 2-mik kiatilik ippassaq arsarluaqisoq Silas Sikemsen. Marco Geisler, Malik Andersen, titarnerup killinganiilluni Milan Olsen, taavalu isuata tungerpiaaniilluni Noah John Davidsen. Illuarpallaarsimasoq, uani dommeri naliliivoq. Uani unamminermi målimiittutut kalaallini isersimaqqaarpoq Josef Chemnitz Frederiksen. Belgiamiullu siulliullutik isertitsipput. Isertitsisoralugu Andre Dubut. Ippassaq kalaallit Elite Val d'Huez unammivaat muminnermi 15-15-imut naligiikkaluarsinnarlutik ajorsarfigalugit. Malik Andersenip arsaq isertinngeqqalaarpaa. Belgia Europami pissartanngorniunnissanut, aammalu nunarsuarmi pissartanngorniunnissanut anguniuteqataasarpoq. Taavalu 2025-mi taamatut nunat tamalaat unammineranni Europami pissartanngorniunnissamut 2027 maanna pisussamut anguniuteqataanikuupput ajugaanatik. Taava aamma nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniunnermut peqataasarput. 24-mi taamatut unammisaqattaarnermi ajugaanatik aamma puljemi anguniunnermi peqataaffigisaminni unammeqataanikuupput. Taamaattoq nunat Kroatiatut ittut qaninngortaraluarlugit Holland aamma unammisarpaat, taamatulli aamma Holland ajorsarfigisarlugu. Marco Geisler isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Kalaallit arsartumik ataatsimik ikinnerupput aatsaarluinnaq isertitsereertoqalernerani sakkortuallaamik iliortoqarsimasui dommeri naliliimmat. Ippassaq dommerit kalaallit kammaginngisarujussuit uani unamminermi aamma dommerioqqipput, takussavarput qanoq siggarnermikkut naliliisarumaarnersut. Allaammi ippassaq kalaallit ima naammagittaalliortigipput allaat minutsini marlunnik anisitaanermik kinguneqarluni. Sungiusaasoq Johannes Groth naammagittaalliortupilussuugami. Minutsini marlunnik anisitaanermik una kinguneqartinneqarpoq Marco Geisler. Qaangiilluni ingerlalereersoq. Sakkortuallaamik unitsinneqarmat. Belgiamiuni anisitaasoq tassaavoq Joris Kiel, nummer 42. Noah John Davidsen isertitseraluarpoq. Arsarli tigulluarpallaannginnamiuk iluatsinnagu. Arsartumik ataatsimik Belgia ikinneruvoq, taamaattumik arfiniliullutik saassussisinnaajumallutik målimiittortik anisikkallarlugu maannakkut tunioraapput. Isertitseqqipput, taamaalillutik kalaallit suli isertitsinngitsut. Kalaallit naammaginngitsorujussuuaat, aamma akanna Inti Olsen dommerip tungaanut ussersorpoq. Tassami qeqqata tungaanut tunniusseriarfissaata nalerpiaatigut Belgiamioq arpakkami kalaallit sukkasuumik aallartitsisinnarlutik aallartitseriarnissaat akornuserlugu. Silas Sikimsen aatsaarluinnaq isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Dommerit tallitik soorlu kivingajalissagaat isertitseriarniarani kiuneqaattoqareersoq. Isertitsinermik kiuneqartumik una naammassivaat. Silas Sikimsen isertitseriaraluarpoq. Belgiamiulli målimiittuat Pierre de Ruyter aallartilluarpoq. Minik Dalhøj maannakkut iserpoq. Silas Sikimsen aningallartoq. Assersuinermi aamma iluarsiniagassaqaramik kalaallit assersuisui maanna suli isertitsinatik minutsit tallimat sinnilaarnerani tallimaqarfigitikkamik. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat Belgiamiut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Takanna strafferluni isertitseriartussanngorpoq Sebastian Danesi. Aammalumi isertillugu. Belgia taamaasilluni arfinileraarpoq, kalaallit maannamut suli isertitsinngitsut. Isertitaq siulleq qularnanngitsumik qiimmaallaatigissaqaat. Minik Dalhøj. Marco Geisler. Periarfissarsilluangajalluinnaqqissaarpoq. Minik Dahl Høegh alloraarpallaartoq, dommeri naliliivoq. Aamma uani aarsarsivissuallaamik tigummineqarmat kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Målimiittortik anisikkallarlugu saassussinermi tunioraattut arfineq-marlunngorlutik. Isertitsisariaqalivikkamimmi kalaallit maannakkut misiliipput. Minik Andersen tigummineqarpoq. Belgiamiut assersuinerminni aallartilluarput. Kalaallit isertitaat siulleq Minik Dahl Høegh isertippaa. Ajornanngippasippallaaluatsiartarpoq Belgiamiut isertitsisarnerat. Minik Dahl Høegh tigummineqarpoq. Naagga imaat Marco Geisler-iuna. Maannakkullu isertinneqarpoq Paul Bornhus nummer 17-imik kiatilik. Marco Geisler isertitsivoq. Ingerlatiinnaavillu aamma Belgiamiut isertitsillutik. Assersuinermi kalaallit iluarsiniagassaqarput minutsit quliunngitsulluunniit iluanni arfineq-pingasoqarfigitikkamik. Aamma arsap målerfinnut apuunniarnera minutsit qulit siulliit ingerlaneranni assut ajornartorsiutigivaat. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Taamaalillutik Belgiamiut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Takannalu piareerpoq Sebastian Danesi. Taamaalillutik målinik arfineq-marlunnik Belgiamiut siuarsimaqqilerput. Belgiamiut arsaarlugit imaluunniit målimiittuusup arsamik assiilluarnerata kingorna kalaallit arsamik tigusillattaanissaat maannamut amigaataavoq. Minik Dahl Høegh titarnerup killinganili aqqutissiuisup kukkuluttorsimasoq dommeri naliliivoq, målimiittuusoq anisikkallarlugu tunioraattoqarmat Belgiamiut taamaalillutik ajornannginnerarlugu isertitsipput. Tassa taamatut målimiittuusoq anisikkallarlugu arfineq-marlunngorluni tunioraanneq iluaqutitaqarsinnaavoq. Arsarli annaagaanni aamma piariipallattoqanngippat unammisat ajornannginnerarlugu isertitsisinnaasarlutik. Milan Olsen isertitsivoq. Tassa aqagu unamminerit naammassippat aatsaat paasinarsiumaarpoq arfininngorpat inissinniunnermi sorlermi kalaallit unammisuujumaarnersut. Lars Ole Lyberth periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq aammali iluatsinnagu. Tassa taamatut aporluarlugit, unammillerluarlugit assigisaqattaarnissaq kalaallit pisariaqartikkamikku, Kuutaap aatsaarluani taamatut assiginera iligisaminit, iligisaasa assut iluarpalullugu nipitalerpallappaat. Kukkuluttorput. Noah John Davidsen. Paul Bornhus saassussinermi maannakkut aamma isersimaqataavoq. Marco Geisler. Målimiittuusoq anisillugu. Tunioraatsoqarmat illuatungaatigut tassa målimiittuat Pia Derodia uani siullermeerluni isertitsivoq. Angummanniarnissaq ajornakusoortorujussuanngorikatappoq, minutsit 14-iunngitsulluunniit ingerlareersut. Ippassaq iligiinnut Parisimeersunut unamminerminni naligiiffiunerungaatsiartumik unammereersut Milan Olsen appakaateriarniartoq titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Minik Dahl Høegh isertitseriartuussaaq. Periarfissat takkuttaraluarput. Periarfissat takkuttut annertuut taama amerlanngitsigisut atorluarnerusariaqarpaat nakiassutaasoq annikillisinniassagunikku. Una isertitsigaluarneq sioqqullugu kukkuluttortoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Taamaalilluni kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarlutik team timeout. Isaaqqavimmammi kalaallit aqutsisuininngaanniit piumasarineqarpoq. Målit nikiassutaasut arfineq-pingasut amerlapput. Minutsit 15-ingajaat ingerlareerneranni muminnissaq sioqqullugu arsarnermi. Belgiamiut assersuinertik naammagisimaarluarsinnaalluarpaat. Minutsit 15-ingajaat ingerlaneranni pingasuinnarnik isertitsiffigineqaramik. Aap, normuatigut takusinnaalerpara aatsaat målini isersimaqqaartuusoq. Belgiamiuni. Arthur van Hove. Takussavarput suna unillatsiarnermi iluarserigassatut kalaallit eqqartorsimaneraat. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Tassa minutsit 14-iinnanngulerikatapput muminnissap tungaanut. Kalaallit uani unamminermi unammivaat Belgia. Uani tunioraannertik iluatsinngilaat. Saassussinermi arfineq-marluulluni tunioraanneq aamma suli misileqartuarsinnarpaat. Paul Bornhus. Appakaattoq tigummineqarpoq. Arsaq annaangajakkaluareerlugu kalaallit suli tunioraannerit ingerlassinnaavaat. Periarfissarujussuugaluarpoq. Isertinneqanngilarli. Illuanillu Belgiamiut isertitsineranni tamanna kinguneqarluni. Minutsit 18-inngulersut kalaallit tungaanniit isertitat sisamat pitsaanerusariaqarpoq taanna. Taamatut oqaasertalertariaqannguatsiarparput. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Illoqarpallaaraluarpoq uani. Uanga John Davidsen. Minik Dahl Høegh tunuani tigummineqarpoq. Soorlu kinguneqartinneqartussaassagaluartoq. Aamma dommerit tungaanut takanna naammagittaalliorpasippoq. Tassami målip tungaanut ingerlanissaminut periarfissarsilereersoq tigummineqarami. Straffertini isertitsimeriarnerusimassagaluarpoq Kuuta K. Olsen uani isertitsinngitsuuppat. Kuutaap uani unamminermi isertitaa siulleq. Team timeout piumasarineqarsimavoq, taamaattumik una isertitsigaluarneq atortorsaatinnginneqaannarallassaaq. Piariipallanniartarneq taanna maannamut amigaataallattaavoq. Belgiamiut kalaallit assersuinermi suli inissivinnginnerat atorluarniarsaralugu arlaat ataasiinnaanngitsumik muminnissaq sioqqullugu maanna arsarnerminni isertitseqattaarput. Kisianni minutsit 20-ngajaat ingerlaneranni kalaallit tungaanniit isertitat arfinillit ikippallaarput. Belgiamiut tunioraannertik maanna nangissavaat, minutsit ataaseq oqaloqatigiilaarnissamut periarfissaqarumaneq naammassereerlugu. Una unammisaqattaarneq naammassippat taava tassa upernaammut nunatsinni pissartanngorniuttoqarneranut atatillugu Kalaallit Angutit Nunanut Allanut unammisartut tiguseqatigiikkumaarput. Taavalu maajip aallartilaarnerani VM-imut anngunniukkiarlutik aallarumaarput. Minik Dahl Høegh isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Arfineq-marlunngorluni tunioraattaqattaarneq imatut isaatitsinermut tassa kinguneqanngilaq. Minutserpassuarnik taanna misileqaraluarpaat. Tulleriiginnarnik isertitsinernik tamanna kinguneqanngilaq. LGM-iut assersuinertik naammagisimaarsinnaalluarpaat. Unalu minutsini marlunni anissitsinermik kinguneqarpoq. Minik Dahl Høegh minutsini marlunni anisinneqarpoq, Belgiamiullu strafferlutik isertitseriartussanngorput. Maannamut strafferluni isertitseriartuusartoq Sebastian Danesi. Marloriarluni taamatut isertitsereersoq maanna isertitseriaqqittussanngorpoq. Josef Chemnitz Frederiksen qujanartumik tamatumuuna eqquinnarlugu. Maannakkullu kalaallinik isersimaqataavoq Silas Sikimsen, nummer 2 kiatilik. Arsartumik ataatsimik anisitaasimasortaqarnermi målimiittuusoq anisikkallarlugu. Tunioraanneq maanna misilippaat. Paul Bornhus, Silas Sikimsen, ateq soorluuna aamma quasagineqalaartoq. Arsap tiguniarnerani quaattoqallattaalaarpoq. Målimiittuusoq anisikkallarneqarnikuummat sukkasuumik saassusseriaraluarneq qujanartumik Noah John Davidsenip piariipallanneratigut iluatsinngitsoortinneqarpoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissap tungaanut. Una tunioraanneq qanormita aggerniassavaat. Mark Geisler. Silas Sikimsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni Silas ippassaq arfineq-marloraarpoq. Muminnissaq sioqqullugu arsarluaqigami. Tassa minutserparujussuit isertitsinaveeqattaarlutik muminnissap tungaanut arsarneq kalaallit maannamut ingerlappaat. Kisianni aamma Belgiamiut maanna qujanartumik isertitsinngimmersulerput 13-eqarnermi kingorna. Isertitsinngimmersuleraluarlutik. Maanna isertitseqqipput 14-eqarlutik. Kisianni minutserpaalussuupput Belgiamiut isertitsinngikkallarnerat. Una tunioraanneq qanormita naammassi- Naammasseriarniassuaat. Minik Dahl Høegh maannakkut isersimaqataavoq. Paul Bornhus. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Ingerlatiinnaavillu illuatungaani Belgiamiut aamma isertitsipput. Arsap annaanerata kingorna imaluunniit nammineq isertitsinerup kingorna isertitsiffigineqalertortarneq taanna iluarsiniagassat ilagivaat uminnermi eqqartugassaqaalupput kalaallit arsartui. Minutsit tallimat sinnilaannguarluta amigaataapput muminnissap tungaanut. Milan Olsen. Isertitseriarnialersoq sakkortuallaamik sakattarneqarmat kalaallit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Minik Dahl Høegh taasarluni. Strafferpoq isertinnaguli. Taamaattumik maannakkut Marco Geisler strafferluni isertitseriassaaq. Minik Dahl Høegh ippassaq strafferluni isertitsinngitsoornerata kingorna Marco Geisler aamma straffeqartaartinneqarpoq. Aamma iluatsillattaasumik. Isertitsinaveeqattaarneq taanna iluarsiimiartorpoq. Målit nikingassutaasut amerlanerulinngippata mumereernermi suli qallattarnerunissamut periarfissaqarsinnaavoq. Kisianni una angisoortaat isertitsivoq. Aallartinnerliornertut taasariaqarparput minutserparujussuit kalaallit isertitserpianngimmata allaammi 6-0 kinguarlutik. Taanna unamminerup naammassiartornerani kalaallit angummakkiartulissappata akisunaarutaasunut ilaasinnaalluarpoq. Belgiamiut aamma isertitseqqipput. Qallattukumisaalaraluarami kisianni ajornannginnaarlugit tulleriiginnaat isertereerlugit Belgiamiut tasseeqqissillutik muminnissaq maannakkut ornissinnaanngorpaat. Suatumappianinngaanniit Pele Lynge isertitsivoq. Muminnissamut minutsit marluinnanngorput. Målit nikingassutaasut arfineq-pingasut ikiliseriartariaqarpaat. Arpattaarunaaruarpoq Silas Sikimsen, qujanartumillu isertitsinera atortussaatinneqarluni. Una dommerip naliliinera. Kalaallit arsartuisa isumaqatiginngitsorujussuugaat, periarfissarmi annertoorujussuuvoq. Josef Chemnitz Frederiksenip asserluarpaa. Tassa dommerit nalilisarneranni eqqartorneqartartut ilagivaat marloriaammik periarfissiinnginnissaq. LGM-iut isertitseqqipput. Tassa muminnissamut sekundit 30-annanngorput. Paul Bornhus. Niuteriagaq uani iluatsinneqanngimmat. Sekundit kingulliit atorlugit qanormita iliuuseqarniassappat. Taanna Josef Chemnitz Frederiksenip qujanartumik asserluarpaa. Periarfissangaatsiannguukkaluarpoq. Mumipput. Belgiamiut 19-eraarput, kalaallit 11-eraartut. Målit nikingassutaasut arfineq-pingasut ajornakusoortorujussuuvoq. Kisianni suli assersuinermi periarfissallu takkut atorluarnerisigut iluarsisariallit eqqartoreeriarunikkit qanoq tamanna iluarseriarumaarneraat mumereernermi takujumaarparput maanna minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinneranni. Maanngaanniit nipangerallalaarluta aallarteqqileriarpata Parisimi kalaallit Belgiamut unammisut malinnaaffigeqqikkumaarpagut.